just in the morning, father and saw up a jiggy following the gym on this wee machine that Craobh Siansa and this connection. I was still with the feelings of use of Jerry Hands on the I was farm mother dear and penny, the company of this and there's a hard machine that can't run it was tricks. There's still killing is taking it online with a good hours measure and lock Polish. I thought she'd saw me on the second. Great for what is sheets of labor and what is clear of the shop of the window. A whole lot of interesting reasons. Gurmíle magad a Joe agus fáilte chuig an geoláras náisiúnta agus fáilte chuig Siansa Gailín fehe sa cúig. Seamar chluisin sibh nach d'éisteachta a slú bra bríomharansa in ar deanta sa geoláras náisiúnta Táid créile beo ar fud na crinne ar RTE Radio na Gaeltachta Táid beo chuma ar leathanach Facebook or na G ar bhóscéil agus ar leathanach YouTube Gailín. Der lucht an tíle marálih nach bhfuil cadagah físeánach lacha ar an gcóthán a nocht ach nabí bortha mar go méid deiscah brenn siar ar chomórtas an híthe nocht ar na hádan san na luaméir ar báil agus luaméir ríistí a gahabh na híthe. Tá riméid airne ar Radio na Gaeltachta bheith go ríiste go fórtíocht le Gailín agus leis an Irish Music Magazine mar tá déantagan le blianta fadanús. Is mis Tristan Rosenstock agus tá riméidirm bheithin verdanta a nocht den géadúirs ar nó aine hensaí a bhí libh ar Nord an sa ar fannim líanta agus tá cumhaoin olmhór curtha ag aine hensaí ar héal na creaaltóireachta agus ar héal an cheol trí chéile thug sí anna spraga agus anna bhisneach go dain de cheoltóirí óga ó chianas ó chongar agus aine mata do géisteach lingenacht táim cinnte go minú ansalt go deo as an geol anmhreá a bheith go gcuin as seo go dtí na héinde go chlog na mar sin, be me desúla tú eiscin chuma is rád na carach. Well, téann an ceangal atá gom héin le Gailín a bhád siar chuig leitheanta slóga agus tá riméid ar an pruntis de puir eiscint an sa hanacht a chur ar bhóthar na cheol mé héin. Marach an taithí a fuair héin ag slóga ní dólam goméint éis leannach leis geol le bheith hunric. An taithí son fuair ghlacha pórtas na comórtais agus níos táchtaí ná sin a carratna ar cheoltóirí eile has an taithí sin lum ó hinna le camerá agus mar a chéin ní dólam gomach an downsúlta gom a downta an grúpa téada grúpa bhfuil de luúcheangail gan héin gan dat le Gailín sécín de chéirnaí eiste le Gailín go dtí seo. Ach aine an gur comórtas sa se ócáit na hí nocht, tá rud éigen a bhd níos táchtaí agus níos leitne a bhainein leis Siansa agus leis slóga agus bhearrig cólacidum ní behuis go ghfuil me dul a níos nuair ddífrigh sí cad se slóga. So, be cuioine go leor go bhfuin sin an cíte ar slóga. Ach ainoin mar derm gur comórtas atá gceist, tá rud éigen níos táchtaí ná sin pobal a seamuid agus aithnoig na ceoltóirí seo go léir gur chud an phobal sin iad hain agus chuir siad aithne ar grúpaí eile ó cheann na tíre agus fásigh cárdas ceol atathe a bharthaigh go deo agus tá go leor le grúpaí hagan na chéile den géadúir ag na comórtais son agus tá go leor ceoltóirí chur an aithne ar chéile. Tá na smaoineh ar bhanna a líon an tig bra seo ar fe 7 níthe ní go chéile. Saola é 7 níthe tá a cuioineh gan out ar de glóming. Agus is ag slóga a tháinig Martin Hayes agus Iarlo Linnard le chéile den géadúir. Mar sin tarlíonn rud éigen dríochtach, tarlíonn rud éigen anna speisialt ar fad ag íhan de ceol Gailín ag na comórtais seo agus tá síalta á chur an uchta goin agus cábhés cinsort fór a bheith go goin amachchan seo nuair thusaíonn na ceoltóirí seo go léir a carratna ar a chéile. Nis tá trúr tréthach sa tig a nocht gur bhfuil an fáilte ar le a chur rumpa tá an jab isteachar a fada go siúd sin iad na multóirí gan dat. Idel Fox atá na caithearlach ar na multóirí mbliana, Donal O'Connor agus Bernadette na Gown chuirgí fáilte rumpa. An chéad grúpa bheith go gcuin a nocht strancán thugann siad urta hain agus bhí dácha go raibh mentóirí den chéad go a takeúló, cuidiúlógus a chur cáirla urta sin iad Owen Smith agus Darren Killiney agus tá siad anna bhuiachas an gáirla son a fuair de gahabh náma. As trí chundé agus go dain mar bhearigh siad dom níos tuisce as trí chuige das na ceoltóirí seo. Sin iad Longford, Leitrim agus an Cábhain agus tá siad Tharbh buíocht a go tuismitheoirí as na siabanna agus na béilí go léir a chaisiad le chéile I dithe a chéile. Bhí Brett Lámór ag Tomás Mulligan an so de hína cáilta Hamáis.
Och, níana déag a bhí sé. Agus tá Brett Mór ag Naomi Smith amórach có Naomi. Tá Smith eile sa grúpa chomáisinaí Nadine Smith deir sílam go le go drífuacha a fear ar lína a nocht mar tá go leor daoine eile frúd na crinne tá Kirsten a breanúirin ón Astráil agus Danielle atá in Dubai seolamid bailachtaí chuúh bert. Nis tuair se faoin air ghfuil bailach difriúil ag na grúpaí go léir le dul gion agus dul bhaim ar na mótóirí. Tá an dreamseach an túsachar leis an dras a hainnig siad le písa ceol a chum catlín na gabhain. Iad bhfuil éon réile catlín na héine na mótóirí, fan go bheicmid. Chuir mi se stop le mo chuid cainte ach díocht le rágúil písa ceol eile a chum tíarnán agus Saoirse Kelleher dar teideal Michael's Trip to Castlebar agus písa ceol se héisiom a chum siad dá nadeo agus é dulcha gin bhlaitheo le Goslan na bharig. Mar sin gan na hiilemuile. Chuirigí fáilte ribh an grúpa Strancán.
Sean me show to gala skill he made scold as knee hill he made quick I could show the her far again sheer again we wad again Galling a worry skill he made scold as knee hill he made quick I could show the her far again Tron is med a game of color car Run is been essential for skill the marin she go full is med a shoulder her far again she again they are again Galling a worry essential for skill she go full as with a shoulder far again Even on Silvek Shole go seer Sail is evening Our night is on mirrors Our gulesha tears With the shoulder our fire and none Sheer again, we rod again Galling on Warwick Our night is on wearies Our gulesha tears With the shoulder our fire and none Sheer again, we rod again Galling on Warwick Our night is on wearies Our gulesha tears With the shoulder our fire and none
An grúpa strancá na chuir tús le Siansa fefe chuigeach gúla bus mór. Nis bhí me choleací colm go le aspig cúil stáitse gahabh an léiles na grúpaí agsúla le heithna chur urtha agus siomar daig leis I deanta an grúpa strancáin agus in hananta san leis an grúpa abheochan chuma. Gyda míle maigad a Hriston, wel am an Seanis, ta banog o'n grŵp Stranachan as chondai an Longford. Jim Martetu, cyn tani mat hartain? Is Misha Avin. Avin agus cynech bastad gygira? Is as Longford me. Agus wol dy sŵl gymorlis yn the ort? Ja, ta meg sŵl gymorlis. Agus dynch chartu, ta tri fox sa ciolio gyd. Wel sy'n ffeiri, hil ma gyr lior box sa ciolio wein, ac ta tri cynio gyd sa? Wel, ta gof os ciolio gam agus ta melogen freshen. So, ta fos ciolio wein, BC agus bus ciolala in E-flat. Come on, agus cynta fyrdd E-flat agus B-flat, mi nisyn dan y heisteri? Well, tá an taran key different, so cahag me an E-flat a usage hon an tune chin. Agus tíman seo fásta, tá go leor early si agah, tá cyfyd early si yn y omlaen, tá go leor early si agah na wal? Ja, tá go leor ceafn gwil fethe hain early si agwyn, so tá go leor. Ein tamai tá go leor agah gyntio, be gynnar taran agus trop agah gyfi. Agus no you stage more Sean and Cioleris Nation to smoren and stage and to an erdan show a river again Cioleris na be Sean Hiadam. Well tá antá gwyn mar bhíimiid an seo an bhríon Shakacha ag ceáin sa Craobh, so tá taithí a gwyn ach gandát tá an such an bhór. Agus an mo sama gad hain go parson to gallery agus ní smó cioli enu even in seo mo sama gad Beir frasteller Beir Cioli flaciol na héan mar hampla mo sama gad lihidi sinni enu. Gandad is evenlum ag dul hiag na féilte ceol an flachiol agus Willie Clancy agus gachard mar sin, so tá ag sú leis an tara. Mai hu, agus tíman seo tá lilting ag Naomi as wan rupa bisin portrait bail an lilting mini sindún cyrda ag islisin an lilting bisin portrait bail mar hampla. Is dócha gúil sé cosúla bheith canú ach tá tú ag canú an tún, is dócha. Mai hu, agus a sul gomor leis in the north, niel neragi na nerves of the north of well. Well, be cúpla nerves a gom nuair tá mé an státe ach tá gománis, so. That the sul gomor leis. Well, mai hu hain, gyda mi maigad as lord and even timidin tabuia, gyda mi maigad. So fresh and garmagat. Well, Loman Seanish, on grupa av Johan, ta Bert, ta Senan Omari, agus Mali Verdiar, Jimmer Teshiv. Gama. Hey, gama. Mai shiv hain, which is sul gomor leis in the hinacht. Tá cinta. In tamai, agus instu ribug fan animator wern rupa av Johan, kina jidana cantanium shinas? Well, bhímar táid antóga leis an ceol tradiisiúnta ach bhímar géirí ar snas féinachar agus a bheochan í anamh ar an ceol agus arán sean arán a thugáil agus cuma nua aimseachar arthú. Agus go tího fad agus tá sibir bon? Táid cleachta ó istecha mína saona. Oh, go mai. Yeah. Gomai, agus an mór no an Cioleris Nasiúnta an bhfuil neragi ar bhí ar taine hena na bhil tú go bre bhil tú ar de chompert mar a dé a rihan ihe bhór an nacht. Oh, like ihe rare, like we just like see slava. Ní me ná techola ach a níos tá sé go bra is súlagam tééis sé bhaimar. Sinné, dra anod go bre agus tá si cleachtú le fadan a bhil tá si cleachtú ó bhí na saonan. Could you go to Tewart agus a teisha bhí stage more cos le seo an Cioleris Nasiúnta is like gur bringlaidí in na ríide. Is státe almhór ein agus chamáile sin gohfuil an cummórtas a chréile ar radio na Gaeltachta agus ar Facebook tá sé iontoch is iontoch an óra a bheith ag seanam ar an státe.
Agus an mu sama goh ní smód a seo dhéanú a mahan seo hen an beidir tá si bhar ard an mór an áirt mar hapla an mu sama goh ní smód a seo dhéanú a mahan seo agus coineal dearmh leis an ceol. Well tá chud is smóúin seachas den amháin sa chuúga blion, so fiú is féidir le gachtainna é an fiú an bhíon se chuúin agus má éironn go má siúla gom go méid seansa ag. Sinna agus chu goh ní duine an bheits a géisteart na cin scála bhfuil si bhar cin scála bhfuil si freistal leí. Tá mé sé freistal ar chlátí sa gáin ach tá na buchalí ag freistal ar chláist óin I Maileán Móthir. Agus tá féna freistal ar chala seóna bhfuil henan. Bhí am intro an bhá leis thug siad go leir as na ranan na dún chun an cloachta dhéanamh, so just bhálam gur mág ar bhála. Agus cin muintear geistú go an sin na cin muintearí a geist ar bhile den bhí luhanis? Gach duine ach go háirithe má sé dúirla just fi an ceirech leis an set agus gachud agus. Agus cin muintearí bhí coidú le taon? Níor well bhí gachan na múntar ag tuairt takeíocht olmhór dún agus bhí siad thbheith tuiscinach go raibh an agus an cleachta ag tasáhain ach go thuirthe na seachna ddíorchatá imethe ach is socha bhfuil gach múntar agus tá sílam gohfuil cúpla múntar tácha chun muid eála nacht agus tá. Mai se bháilne brúir bí Málaí agus senant mu dínta bu ar fadaí agus mód ar bh nacht. Gur míle. Gur míle mágad. An grúpa ahheochan a bhí an sunnagan a chorá le colm giile aspagus tá si tablaman sa ar an ardán, ceoltóirí as cláiste óin agus cláistí sagáin gandát in eisgurt phleá clia agus iad feistúir Tom Doorley ar nó an flútadar umráiteach agus tá Oisin Chambers a tagas sa scoil chomach ceoltóirí breathe sa scoil sin a gcónaí dara ó Doverhil a thug lábhchúnta dóibh chomágus a chur anna chóirlaí go deo irte. Tá daltaíonn seogan ó bbliana dó go bliana sé agus spreagan le héadí aldach, cíle, milliis agus go leor eile an grúpa so bín písa ceol. Bhíon ag aldach go minic i barca chrócaigh cluisi sibh anochta mar chuid den rah ceolatá go dúin. Iad héanana dulmhaigh é seo ar fád a hús go deireadán an scéil. Agus bhí sa caiintla níos tuisce sa gláisteóna bhí hain gan out blianta fada siar agus nuair bhí na cumórta seo ar na bocáin, bhí saoirse úntacha an bhí deise an dolamún cleachta le chéile agus dúiristechar an geola gceart agus bhí riime ar chlos chun an tradiisiún láidir céna san ann na gcónaí agus an sprid céna a gcónaí ann a bhuiachs le prinsis de puir gan out. Ní raibh róntaach leis na hamánathirí im líana cluisim, mar sin an tansdéirnach atá gláisteón agus ísán churann a bhreithe bhaile libh, mar sin ní léon bhrú an écha ar bh nocht a cháde ach chuirigh í fáilte ribh an grúpa ahheochan.
Bhfuil an seánis tá stocha ág ón grúpa beover as chundé líise cin taine tar tain. Seaco hiigín is an dom. Maithú agus cin éite chundé líise gur basta Jacques. Is as na sléifte slí bleine áit beag dar bannam camerás. Go maiid agus daní tú níos ar maidin inniu ná daní tú nuas a réir nó. Dagmar an seaca go 8 clog ar maidin. Bhí tú bre lua ar a bhthir. Gus tú sul go mór leis na art? Tám bhíh súlga an mór leis an ihe neocht tám. Ins tú fa beover, Jack, cin éite danig an taine as beover? Former an tan beover as tá is duine grúpa ógmuidne agus bralinn ag seint ceol agus támuid grúpa beover sinna. Mai sibh agus go dimmar tanna nearagaí le ha an nacht an bhfuil tú nervhí se nó an bhfuil túir de comfort na bhfuil tú sul go mór leis an áir a stéite. Níl me ró nervhí seach mar is bralam ag seint ceol le tá daoine agus beag me cearcail ceapam go beag me. Sinné ach stéite mór mar sin héin an ceáil is neisiún tá tú bre comfort a bhí gal ní an teanna máthart gal ar stéite mór casa le sé. Ú tú an stéite se a bh stéite an ceáil is neisiúnta Jacques. Siop mo chéador an státe seo státe an mór agus beag mit cearcail leor ceapam go beag. Béidir cearcail leor, go mí maigad a seach mén tá buí agus mór ar an áirt. Gur mí agus. Beover a bhí cá an son le colm cústáte níos tuisce agus tá siad chuní téine hocrú inis le pí ceola hinnim dúin. Tá coppla mentor anna speisialta bhí na gobar go rialta leogus a chur cáirle anna luchfar urtha sinad Seánna ní chnábh sin agus Trish Clark fiddler anna bhra as chun an dún a ruchas a chatá chuirs fuhí I lár tír le tamamad a bliantanus. Is as chun é líise agus chun é bháile don grúpa so mar sin beim dul go lár tíre. Bhfuil éon seannach do chun é líise. Agus cábhfuil muintear bháile. Well, gan tá severas mór ceol lár tíre chomá agus tá chun blaseáil do san an nocht an grúpa so. Tá bainte go seo le Craobh Fort Líise, Craobh Commerce agus Craobh an Bhaile Bhuí de Choltas Ceoltóirí Éireann. Tá bainte go leorcha le Music Generation Líise chomá agus bíon an ceoltóir il-uirlaise Tommy Fitzharris as chun é líise bíon sesin ag gobar go cruúil le Music Network líise agus tá an grúpa seo beover chun písa ceola chum Tommy Fitzharris a hain a hinime nocht sin rial dar tedal the White Fairy ceanna hanin gomórlim hain agus tá muintear líise agus I bháile mar derm takeili chéile be ceolaí bháile goin chumá cupla písa ceola chum léchmór an chundé sin John Brady agus an ceolga smird I muintear Brady I gcónaí agus na faoin goléir a chum John a hinnim a ceoltar óga níháin ar fud chun I bháile, níháin ar fud cheantar lár tír a hain ach ar fud na héireann gandát. Uncle le Anya Kinsella an sa a chum písa ceoleile a bheith go codúin sin é David Kinsella agus tá siad chun písa a chum sé hain dar tedal Leap to Santiago, bí a counter leap, tá siad chun é sin a thuirtúin chumá. Tuair mé anamnacha an grúpa díhanis sin iad seach ó hiigín bheith a sinna nocht ar an musci ceol agus ar an melódian, na haanta beag ciú ní chunraí ar an grit, Polly ní nualáin ar an bhadóg mhór agus ar an bhadóg stáin, Lille ní nualáin ar an vidal, Fianna ní léime ar an gancertín, Lucy ní bhfuil bhuaig ar an bhadóg mhór agus piano, Anya ní chinselig ar an vidal agus Finan ó daltúin ar an manjo ar an gitar agus ar an mandolín fechan irdica atá ina geoltóirí ilúirlaise I gahab na híthe nocht. Agus a caint ar inán ó daltúin. Bhí drethir leis sinna taig. Bhí sesin bhfuil taigen ar denta nocht. Bhí taig sa grúpa tháinig sa tarnaháit an nirdig an grúpa flúirse gandát agus thug flúirse anna sppraga don grúpa san agus sin rud a hálíonnig sian sa gach blion. Bhín dretharacha óga agus drifúracha óga site sa lucht fechan agus an son an bhíon dar gionn ó blion an dhéag san a ríist bíon si tús ar an ardán agus sin an rud a hefrion an tradiisiún agus a hefrion an comórtas so. Mar sin gan na hiilemuile ar mé ar fáilte a chur rih an grúpa beover.
má fástín fion a gohrú las mar bhlán a cron. Táim se ó má fástín fion a go bhánú rahol an maslán seach. Is tos a maroon, maroon, maroon. Is tos a maroon, is mo grog, yeah. Is tos a maroon, is mo come in go bud. She will crack on to Acum, old Varine.
a Bertháin an seanis as na hiú tíre hain, Jim Martéisiúh. Go mhaith, yeah. Tá is fada chuiste agah. Yeah, tá dagmuid ar máin ar an lí agus just raithmuid sin thréise trí, so bhí thuras muagain. Imagine ag an harfan spear hartan sin dí fan ridtrathe le shoppa a ghéanú sin har imagine seo hanin cé le harfa yeah. Mai sé bhfuil siú go maiid bhfuil stúir dús cin taine tar bhn rúpar dús baie. Is me daine selle is me se Luciana bhehan agus is me sé éhhaine gannne. Well tá fáilte ó bhart go bhla lia agus instú rudbeg fan í an ort Tá ihe bhór marró bhfuil sibh nervvis se ná Jimata siúh. Tá an nervví se a tá mar bhís Tá mu súil go mór leis le tá fádan agus tá se jazz le bhéon seo. Yeah, tá mé inta sesta le bhéon seo harrócham mar an ar mágin a hanis na tá man seo tá mo go talléir mó an orm tá talléir tarlú a leis na changer rooms is a hanbrid mar sin tá sé just inta le géir sa míon. Sinné agus airla sína se chalíní cadiad na hála sí a bhfuú go bhéin an ort. Tá mis is éha ag sin fidil agus tá fidil eile an Sophie tá Connor ar an fijog tá ásin ar na drumí tá éha níalahar an piano. Tí anhearí ar a bhag sa ceol agus tá durbla ar an cléir se. Bhil bh ceartú bhád na dé cho fád agus lá ceartú. Tá mu le páirt se sa chótas éúil chótas chluhéile, so bí mu sinnim le heile fanne tomul muhanis. Glach muid páirt sa flaithheáil an éirí leis an céalaí bands, so hocarí muid antra le dhéanaar an thmórta seo míanana. So háisi muid hart fan anar leis an héad baite agus tá muid ceachtú hain. Agus be seo cheadhuiir a bhí sé bhar stéite cos le seo an ceáir is néisiún tá mala cia. Bhí muid ag go fleasrod mar sin a thrómuid réo an éit mór le seo. On your statue bugger like in Holly, like actual like in the pubs and but the merchant is clartish a statue who or on you should go much a yao or with Michelle Rio. Hollywood here Jelle. Agus cantir sin beidir go sama goh gála drá beidir flaitháil na héan an spéidir a ní seo ní bhsa goh. Ié sin é tá sé súil le bhéh ghlaí páirt semíanana thomáid bé me genú banna céalaí strodí mar sin so seo tú smaile sin cheol. Mai sibh agus sibh sul go mór leis in áirtáil. Tá mé fána go fáile. Mai sibh bhil go mí mai go bhhalíní déana ghilúthaid a bh toras a bheith háta go bhanis, bhí go bhála an áirta ríos na. Sílam go mar gáil nála. Tá chuide gin gána sáir má gin go fáil. Tá scala chuideginn bhil mai sibh a halíí scaíom gachar air go mí mai goh. An grúpa sáile an sunna caint le colm galaspa cool stáit sin iba thuisce agus tá dul ó thuig mar cholas sibh sun goúna ngáil gan dat agus is as ceantar chluchanéile das na ceoltarí se ar fad gur a thuirce mar rairtaigh agus dún fionnachaí a bháin seachas duna bháin ar smuoineáin sin ní dúrbla ní bharráin heistelíonn go rialta ó bhuioineáin go dúna ngáil mar sin tá ordhla a dul do bháthir dúrbal as í a thuirt ó thuig chomininic sun. Bhí dúrbal ar an ordáin dá an scéal féidir sinna mar an grit, bhí sé ar an ordáin an déir seachtain se caite mé ferste agus an sam leach lia, agus bí caiintear choúidir, bhí sé sinna déanta Zoe Conway, John McIntyre, Martin O'Connor agus ceoltar an speisialta a bhí faoi stúr Michael Rooney, nach bra an tulbachan é sin le ócáid an híhe nacht. Mar derm connalige sehiad an chuid is mó agus ní nachúna an son gúil siad go mór faoi thionnachar an grúpa Alton. Agus éis le seo, beidh siad a sinnim, mar chuid de cheolar an óige dríocht na hóige, ag flácheol grúna ngáil i de 6 mína beltainna, agus beidh siad a sinnim ag an ócáid son i deanta an grúpa Alton, mar sin dunig sin anna ihe go dó. Bechordam tagartíanana dus na daoine goléir a bhí a cuidirló an pobl timpplairte a bhíon sa takeúló an tamar fad Francis na Garrig agus Sinead na Gunile a deagrig agus a chuidig leis na cleachta goléir agus Carl ó Dohertig a rinne obair na gapaló mar bhaintóir agus bíon Carl a gobar le grúpi óige ar fud chuige ola bhfuil is héine sé an bhéile tradúdal i gunna chavan agus gunna bhuiineán coppla mío hin áit a bheith an big band faoine stúr nó the wee big band mar thug duine na marcha air. Ghlach siad seo páirt is scór na bliana seo chomá agus tá banna céalacha atá dul an nóíoch sa bhlá, mar sin déanam amach go mbíonn sibse dul ó chomórtas go chomórtas gacha le seachtain caithíon. Cluisiid árán a luútear le haltain agus le funadóirí hir chonel sin é tá mé a hí a chana gobínacha a nacht agus beidh siad in na sí déanach mar gúil siad a fiile ar chuúna ngáil in ig ceolcharm na híthe nacht taréisdóibh fágáil anna luair ar maidin, mar sin ar mé ar fáilte anna bhór a chur rihan grúpa sáile.
Ik hör je nu skans vis att du går ger. Det bonnu att dina lista med shalom hin. Tänna kolli eglia stansi och la kollu ak me. Hart wanam jeg do vel do walis do ruai. Do hugoren big alpha reg me acches suar. Le gri do yeni liru am falakul. It's a carriage mo cliff and a slipper go leather next to. Jerin Lark Linger Glitcher and Galler and Gra Karat we me Nagaroshin Nimo Risti Akra Akedra Farer Nar Hahen Mei Hershey Aring is kid go get free chart lar mohri Kasu banshi du hi seglish velana Ishefri lady ha and skim glaser vigra She dirty o si shall bring her stanen to Kilter a sego bra Nura hin she fan cree has kilter a sego bra Well, man seo inis tan grúpa Lanier instú ar dús cé tugam ar dús an seo. Dígris is Mrs. Serena. Agus cin taine mar tartain. Dígris is Mr. Paddy. Yes, mar a fadí agus cinnéit ar bastú cinnéit a danig se bheas má dína nniu. Limnach here. Limneach ar on tamáid agus gur basta sin.
Is as Tiberdoran. Agus cin éte dagan sibh le heile le haid na gleachtaí. Bhí na clochtaí léir siúil I dig síle agus I mscoil banóg. Is obergadíon ach dá úr ó heachtain. Ie, bhar sa teachtain a hagann sibh le heile. Go mai. I ré an teachtain scóil agus sport agus alán. Tá sé Jackar chola hartaí ar an áil, agus bit gimmar sport go mai mín. Imrím le a club á túlbúí agus le scóil. Maiú fadí. Einstú cinna huarain a bheith se bh casú nárt na cinna PC ceáil a bheith se bh casú nárt. Tommy dig sin trúlogic le Podgrin agus Tarbrin agus an tair an atáin ná an lech bhach an sin Join Mead Molly St George agus chum Tomás Canal, agus taréis sin bun canna boi agus an sin an pólca. Osúlaháin. Go mai. Mar sin tá go leor PC agus go leor an dógan sin mar an ama le ceachtú dhéanamhar sin. Ja, tá lá clochta déanta goin agus tá ceirgrin ag déanamh scrúdin hard teiste agus an seaóiseach im lína freisin so tá míid díra ar an obair agus ar an gceol. Obergadíon Tá mai cin si gáil agus ar náide ar dan mór an átain ó sibh an seoigh sinnim an sa cheáil is néisiúnta riban nó an seo an cheadúar a goh. Mo chéadúir agus. Chéadúar go mai fadí. Agus an mu sama goh ní smó a seo dhéanú an mu sama goh ceálar ar den ní smó mar hampla ar nós flaceáil na héan mar hampla. Tású mór le flaceáil agus an scoiltáhfuil le Clancy is í an Milltown an oid speisiúil. A sin é an Milltown Malbéir náide gan daon chléirstreid na céire an léiran a ceáir náide a go leir. So sin é, so tá sibh súil go mór an áirt mar sin, tá sibh nealneara go ar bíarh, tá sibh bre comport agus muíine dan í an áirt. Ja, beáí nervhí seach ach Tommy Ray chun dullar an sáisiis. Well, tá sin bhrein éidir agus go dhéim gachra headh go mí maigad Serena agus Patty go mí maigah. Se chuirde tá leislí sriiste goin fin drása, tá méid trééis ceire grúpa a chlos godí seo agus tá ceire grúpa le sinnim go fáil hí an grúpa Strangcána goin as chun é Longfort agus chun é Leitrim agus chun é an Hábháin, hí an grúpa Abheochána goin as lá clia, an grúpa Beover as chun é Lís agus í bháile agus an grúpa Sáile as chun é Rúnaáil, bhí mar géisteachtain san ní behuiisce leis an grúpa sa Linners a cá cúlstáitse le colm giile aspig agus is a gundé limní a bheith dul inis. Mar derm leislí tríd inis agus tá míle fáilte roimh mat sibh dír takeisteach an glár mat sibh géisteach lingar ortí raidir na Gaeltachta a fear ar lenach Facebook ortí raidir na Gaeltachta nó ar bhilscéil nó ar lenach YouTube gaelinn tá míle fáilte roimh. Cum a cinnáúil sibh is a fear nó géisteach ling tróna. Tá mentóir den chiad sco ag an grúpa Linners sin iad síle cagní gráinní gibún Owen de Bourke agus Mícheál McGibbon agus í Owen de Bourke agus Mícheál McGibbon sa grúpa Finscéil a thugló an cheadúis ag Craobh Siansa na bliana feithe san naide Ghuiléine an sa an nocht an grúpa Finscéil. Mar sibh mar sin tegan na mentóirí cad go dtíorcha sá dhéanamh le dul gion le dul bhaim ar na moltóirí go léir. Bhí ar amánathe míúir liminí, bhí ar dúisiú go moch ar maidin a cháde. Cén fá? Well, bhí an fearsa Marcus ó Murchu. Call Marcus. Sin ar an vigil. Bhí sé tréáil le amánathe óga limní go luath ar maidin, mar sin bégan an seisiún tréála a chuirsú go moch ar maidin, ní haáin go rohhuioch a bhí na amánathe eile ach nachúntaach an ruí gur leis teachtain se léimtar an mos agus tacha fadalinn sa cheolalas náisiúnta. Héistó an bhaidin a chahabh tréáil le furin seoir chunda limní. Ina hananta son tá I downta bharcas tá a churthar Louis ó Murchu agus bhí deir seachtainna anna bhór ag an teilech sa Calmuintrí Murchu. Well, bhí deir seachtainna anna bhór ag Muintrí Murchu mar go raibh Bretlamór ag dadó inné cúig bliana déag is ceir scór a bhí sé mar sin tá búlabos óbhar tiltige sílam. Is beag Tófa Byers le cluster an Bíbilin ar an Bhadógstáin ar an Biano agus níhé seo an chéad uair de cos a legan ar an ardán álan sa bhí sí sa grúpa san na luamar ball flúirse a tháinig sa tarna áit in nurig agus bhí sin seo chamal rábhlíon ó hin nuair hain si I deanta an grúpa misnach mar sin tá seantaí ar an eici ar an áit sa agus ar an gomórta sa. Bháil go léir buchas ó chríoch gháil lena go tiismthirí nó
Bimi Shunrick, na Tamana taxi, Hiolan Harty, their foot na heart, dus na clachta show of inner shoe garilta, Tagalord on winter in a denta a nacht, agus Shuntoch Chevalier Eshkins winter limni, Neil Driffer Liam. Sinna Liam McGibbon Neil Shishalin in Nacht mar go bhfuil cuimhe hail i Cambodia deirtalum go si fear ar an Airlíne so siúlamid banachtaí chuút i Cambodia a chuimhe agus tásúlgam gúil tú buint an tanivás nach ména duit a bheith an áitcha húntaach son. Bín siad a géisteach le lech mór an cheol réig, hí siad arlam níos tuisce go bín siad gomór fá thionnachar na Bíbrí, Seamus Ennis, Willie Clancy agus Máistrí ile an cheol réig. Agus bíon clúsacha chomá le ceol nua chumha, agus gandát duine de bhór chumadóirí ar linne se an boscador bra Johnny Og Connolly, agus tá siad chun písa ceol a chum Johnny Og a hennim dúin mar chud den taglam atá olbhathe a chu dúin. Tá bit nach mór réig ach bardam a bhearúdíh cad godíirech a bhuaigh bútóirí Siansa fethe cuaig tá Dúisciiste Harbh flahúil sa fotanacht ceir bhíle go le fáin gach grúpa a chluisiigh si bhnacht fáin siad tastas agus bán as áit a bhaint amach a gréibh chomórtas Siansa gailinn agus geoigh an grúpa hagan sa tríúáid 750 euro an grúpa hagan sa tarnáid geoigh siad 1,250 euro agus an grúpa hagan sa chéadáid 2,000 go le euro a bhuaigh siad agus haláin go méid neart cóide go in dhéag son. Sin go siad ré in isle le túsa chuir leis an dras mar sin ar mé arh go léir fáilte chur rih winter limnaí Stranach. Diddly-eye, diddum-do, diddly-eye, diddum-do, diddly-dum, diddum.
long down. Quarid back of and shoulder, grid gas a toner is gangan lay lower, gosh joring nest stack. Shit of class, now we go glorak me killed the back. It ever shagas lonia to wish for it is his case, is a dose of my lack of a cup. To the eye, to dum do, to the to dum dum, to the eye, to dum do, to the to dum dum. It ever shagas lonia to wish for it is his case, is a dose of my lack of a cock.
Well, tá man seonis le fadóg agus le banóg as an grúpa. Is sin an grúpa stránach ó ceoltóirí caiisiúil an dana chun de le gorman. Is stránach atá an animatá goin is í an a bhíon ag na damta agus iad ag teach is teach is amach agus bhí sé a chluistáil a goin na bhrímar ag chleachta sa funscoil áitiúil. Agus churbá Steve. Is as banmh gún de le gorman mid. Agus tanní si bh níos a réir nó má dína nniu. A réir bhí seisiún a goin san Óstán agus le foreign rugby bhí sé an sprí agus mar sin tá míad réig chun ihe anocht. Agus cadiad na thuirlaisí a bhís agah. Beg mé ag seint an adag mhór agus beg mar cháde Lily ag seint an adag mhór freisin, beg Tommy ag seint an concertín agus beg Roisin agus Ciara ag seint an fiddle agus beg mo cóchacharacha Gracie agus Billy ag seint an banjo agus piano agus beg Evan ag seint an beran agus an bazooki. Wow, tá scafte mór go bhn agus go leor earla sin sin a haine a goh go cinse. Agus cinúir go ddíra a hasí sibh ag ceáil le chéile Florence. Is card muid le blinta nuas ó hasímar ag film ceola chéile agus tá a lán cracha goin agus tá míad cosú le chlán ghlach míad part ina lán achtarí fud na tíra agus bí méid ag seint sa bhreatan bhéal freisin. Agus cinnéite dagan sibh le chéile ó hiú na gleachtaí dó bhaine na gleachtaí cinnéite bín si bh cleachú. Bhí míad ag cleachta sa bhunscoil áitiúil tá míad an buíoch le an Cnéide don bhunscoil a úsáid thug si an ceir dúin nar bhí ag cleachta. Cumála sin buá linn buíchas a gail de Paul John agus Cian O'Grady a thug an ceir dúin. Agus inseoú a thomáis chuile me ghil pí speisialta mar chud an sete go bh náirt Lordlam fao sin. Tá cinse seoinna míad an bháilsa darbanam de Lost Light chun Cian O'Grady an físa seo is beil le ceoltóirí caiisiúil lenar é freisin agus drathar Evan ceanón duna daoine tá inar grúpa scríbtar an písa seo i gcuimhne líon a rahil beil le ceoltóirí caiisiúil an dana a óir bás cúpla bliain ó hin. Agus tá sé an speisialta dúin. An jazz tá sin níta speisialt ar fád agus ar nóí an náirt aníthe bhór an ceáir as neisiúnta stéite agus ar an olmhór go demarta si bh móthú. Tá míad 6 na bhíseach agus tá míad agsúil go mór leis an be an ihe go bra agus an spríúil. Cin si agus tú hen Florence tá cin si go súil go mór leis chomáid. Ó tá féidir an inar bhulach ach ag an éim chéine tá muid an sásta a bheith. Beag an cracha goin ar an státe. Tá cin si go méid is go mí maithgus émórah. Gur bá goit. Dí le a cholam a bhí a caiint an san leis an grúpa stránach má leis céile cháde agus má leis céile cheoltóirí an grúpa linners gandát a bhí linn níos tuisce Tá mé an anmach chuid panreacht a héna léamh bheith leom. Ach tá chan bugar aigen is agus bhfuil éon sanar deanta a nacht sa cheolars náisiúnta ó chun de lech Gorman. Sin iad an sin gotréan bín muintir lech Gorman gotréan an sanar deanta a gcónaí tá an grúpa stránach á réiteach chéin as loch Gorman gandát agus mehel an a bhrá mentóirí atá a gobar leo an tamafrad Anya ní Cnéide, Paul Sullivan, John Rivale, Cian O'Grada agus tuismid písa ceol a chum Cian O'Grada a nacht dar teideal The Lost Light. Bhínig an grúpa cadasbí leis an bhocail seo an terma sa stránach níor sé cluistigam hana ach se fuim na donta agus iad a tachtisteach agus gandát tá cóíar seo go léir cosfarige i Loch Gorman agus sinna sppragiad i dro an animárthe son. Bhí go leor le chéile sa bhunscoil i Gaslan an Danirt mar bhfuil Anya ní Cnéide a luméar ballan son ina príomhide agus múnin go leordas na ceoltóiríonn seo na daltaí ógus sa bhunscoil chéanna gach ine agus isálan é sin éiscint. Ten siad táchan na bretain na bige uair sa bhliain agus an son chun siad fáilte rih cheoltóirí na bretain na bige go chun Loch Gorman agus tá malar tú cultúrtha son Harbh táchtach agus an cinnte go gurí siad datna ar cheoltóirí os na régiún agus na tíortha ceilteacha eile go léir ag chud na féilte ceol is mó agus tábhachtaí dá bhfuil gcuin san Eorp agus asúntaach an taithí sin eicnach ar choultúirt agus ar radisiún eile. Gandát bhí an saola sa bháthairt é Loch Gorman an saoir se caite ag phláithcheol na hÉirlinn, ramór na go bh i láthairt. Bhí gan áras bhí an saola sa bháthar ann gandát agus tugann sé sin anna bheith nach agus anna sppraga de cheoltóirí an chundé.
agus bhí an dram so bhí siad ar bís ar fád agus bhí riméid an daonartha fáilte chur rih saoil an cheol go chun é lech garman agus cían tú rion lecheol na hhéireann ar na glúnta in dhéag san agus tá cinnte go leor ceoltar yoga a fuair annach chud spreaga agus iad ina gléomhán chun é hain agus a breúir nerd san ceoltar i bhí a trílar an áit tú sé úntaach ar fád. Beimiid go léir fillar lech garman a ríist an saoire seo agus má ecinn sibh ródaí ortaí raidir na Gaeltacht a bhí cinnte bula isteachúing bear leat do uirlis ceol agus bear leat roiint cóide ceol chomá mar bíon fáilte gcónaí rih cheoltóirí ag ródaí ortaí raidir na Gaeltacht ag na féilte go léir ag fleacheol na hhéireann ag scoil sa úlaí chlansaí agus mar sin de bí muidir brethir na ceoltóirí agus tugann sibse doing cartlan an lé máric. Tá me chun an grúpa ceart a chur in aithne an chéad inis an rud a sanmh, chuir í fáilte a cháde rih an grúpa Stranach.
Bula man seanis tá bhirt ar ón Úropa teorann as chun dá charcaí agus chéirí de mar teisih tá fáilte roh go dtín ceolléras náisiún mála clia. Díagúid. Díos mar agad. Cin taine mar tartaín? Is me Sean de Butler. Sean de Butler agus cin taine mar tartaín? Is me Fanny noch fanal. Fanny agus cin go ddíra danig se bheas má dína nniu? Well, hánig mé féin ó Kilmartre agus hánig scata eile ó Culní Chuíh, Farháin ó Ballindasmúnd agus hánig Sean ó Caisleán Chirí agus hánig ón ó Kilchmín agus hánig Barteile ó Glonsleisce. Mar sin tá sibh scapaí má go maiad ar carcaí agus ceirí mar a ddíra? Le agus le. Agus céite dagan sibh le chéalainn sin, mó leiranna duna dagan sibh le chéalainn sin? Tá mí le chéile gach ihe de híine Kilchmín bíon ar múntóir Conamar Mariarty. Bhfuil se bre foiide mar a ddíra mar gine? Tá sé deas gohan agus bíon clachtaí deas agus bíon ein crecagaí. Wat tú réit na rudí ceartta go bhí baine se solta sin. Agus go dtína thula sí a tugah? Fanníon go dtína thula sí tugad héanaar dús? Gá bos go ceol agus gá melóidir na gain. Tá gá idal, tá gitar, piano, banjo, bárán agus orgán bhéil. Sin an féin an adug bhór agus tá cailín ar an crit agus an concertín chumá. Mar sin tá liasta mór de early sin is cin si go bhainear trop agus taran a go bhnáirt. Agus tá si bhsúil se bháil, tá si bhsúil go mórla sin í seo, ní bhór takeí fa dhearú ar hall, go timmar tú ag móthú. Tá is an bhfuil ganí norvíiseach ach tá sketamíní ar an chumá, mar is áit olbhúr é agus is an nóirúing a bheith an so chumá. Gan dait, bhfuil go a míle maithe go bhairt agus émór adamh. Builen grúpa teorann an son a chora le columnís tuisc an son coolstáitse. Seatam de dul ó jasan is go ceantar chliamh luachra, ceantar an severs go deo ó hefn cheolde agus ceantar luitreach go hára leis an mosca ceol agus leis a vidal agus le máistrí mór ceol an régiún san cuioine mar Johnny O'Leary ar Dennis Murphy, Julia Clifford agus Particle Cuíomh agus tána faigh son tar éis tunachar anmhóra immert ar na ceoltóirí agus so inmh. Teorann mar derm a thugann siad ar hain agus nach bra mar Ellen an tanim san dóibh mar gúil siad mreachtant ar teorann chun é chorcaí agus chun é chiaí i gceantar son chliamh luachra mar derm. Bhín siad a géisteach leis na polcaí agus na sleanán ó bhaidin go híthe agus tá chun coppla polca agus sleanán a bheith goine nocht cían a dálam siad ó Particle Cuíomh agus Julia Clifford ach go háirithe. Bín siad a sinnam le chéile go rialta ag seisiún cheol ar fud líomh luachra agus níos fuide a ggéin agus aithne chur ar chéile le tamilmad a bhblianta anuas agus cordis a fás atartha a gcónaí. Thugann taránaí aitheanta maríní chéilethir as múscrí thug si cúnamh dóibh chomá leis an árán a chluisiimiid a nocht cean do bhór árán an réigean son na táiliúirí. Big Valsa go chomá a chum dríon gitar Steve Cooney ceann ar dogann sé Each Little Thing. Agus tá siad Tharbh buíoch mar derm dagad tiismathirí agus tamána taxi a thugann timpeall ar cheantar chliamh luachar iad an tamar fad chuig na seisiún cheol san a luamé. Tá daoine géisteach linge nacht ar RT Radio na Gaeltachta, tá daoine fear arna go baile ar bhil scéal ar lehanach Facebook RT Radio na Gaeltachta agus ar lehanach YouTube ghailinn ar fud na crinne agus tá drifúr le Finín O'Connell an sub tá si a breanú ardan Tróna hawl in Montreal, Canada, mar sin deirmid bonsoir ó bhleach lia dar garda atá hawl in Montreal. Curbíon atna se an grúpa sa teorann as chun é chiaí agus chun é chorcaí mar deirm. Be me géistecht gan bhfuil hón ó fáú ar an mosca ceol agus ar an melódian. Taobh leis tá Sean de Butler ar an mosca ceol agus an melódian chomá. Caitlín Nick Hangloint ar an vidal. Sean McAngloint ar an piano. Beg tai go caháin a gcuin ar an manjo ar an urgán béil agus ar an marrán. Beg Finín O'Connell a luamé an son ní behuisce beg sesin le clos ar an vadóg mhór. Beg fiha ní líre a sinnim ar an gitar agus ar an vidal, agus beg mahaleis ní líre a sinnim ar an gancertín agus ar an grit. Mar derm tá chun blase áil den Severus ceol atá a gcuin i gceantar chliamh luachra agus isúntaach an rud é ceoltaríoga ecint dulling lech leis na polcaí agus leis na sleanán son a bhíocha chud de lechramóra an cheantar son i gahabhanama.
Taid nach mór sacranis agus mar derm coppla bosca ceol. Sprealo dal scéal ar víse de sinnim I gentar líomh luchar. Sprealo nuair léman daoineach ar nuair láirchan set a rinca leo. Neadidir bhfuil mór an spáis an sógan a nocht ach sibse go bailile tá géisteachling agus tá fear arn tá neart spáis a gubse agus bigí léimthart do a puc léimnichtthart ihe chanig in ar deanta. Mar sin gan na hiilemuile ar mé ar fáilte a chur rivan grúpa teoran.
bharte gan drúr. Táliúr na gink agus táliúr na grú, is táliúr na beochi lárna. Bhí din na fér nachfuil is din na chógus din na bhíre ná isise go mór. Tá líder haines nar gwithmon tá, fican cymryd do beita mar áliúr. Snáthadí mér a fáin caigus is súr is sir an smúd all a bhí bharte gan drúr. Táliúr na gink agus táliúr na grú, is táliúr na beochi lárna. Da lauren fairtrianna sé téise córóg, dá bheicug sé duine siúramis sa ród. Go bhirnug sé cléir os bhín go bróg, gan farcan á féilog áhin. Snáthadí mér a fáin caigus is súr is sir an smúd all a bhí bharte gan drúr. Táliúr na gink agus táliúr na grú, is táliúr na beochi lárna. Táliúr í ilte níl meastar do hord. Mar a bhecing ag an gcoine den duine chochló, chur an clothir den baisin is déine. Snáthadí mér a fáin caigus is súr is sir an smúd all a bhí bharte gan drúr. Táliúr na gink agus táliúr na grú, is táliúr na beochi lárna. Da lauren fairbuine is fangah na bór, éiste gar sin ná láí níos mó. Mar a bhecing ach an coine nar bhaid an fearró, chur an clothir a hasach go bás é. Snáthadí mér a fáin caigus is súr is sir an smúd all a bhí bharte gan drúr. Táliúr na gink agus táliúr na grú, is táliúr na beochi lárna.
Tá man seohanis leis an grúpa seáda as chundaid WO, Jimmer teisih a chalíní. Gymach, right? Gymoi. Mai sibh agus cinnéid a chundaid WO ar bastíh. Tá mu as béasa agus béra agus tá burt as condisligí. Go mai, so tá go dúra goh scapaí a thart idir chundaid ligí agus chundaid WO. Cinnéid se dagan sibh le chéile in sin leis an cleachtú a dhéanú. Déanaid an cleachtú I béasa teachníomh. Teanníomh mai sin tá aine gahananir ar haníomh mar sin bíon thola ganne ag scapú le chéile a daoníomh. Bíimiid. Mai sibh. Agus na thuirla sí in sin cadiad na thuirla sí a bhínsa in úsáide go na bhínsa a sinne agah. Tá burt idal, tá bosca ceol, tá na PB Ilan, tá an chláirseach, An Merclóir freisin, yeah. Tá an banjo agus an barón agus an adó mhór, gitar. Agus bíonn sibh héanana bailú cin airlis. Tá mise ar an idal agus an banjo. Tá mise ar an adó góir. Mai sibh, agus tá níhe bhór takear ar ná siansa fi chuig, go démar tá sibh ag mothúchalíní bhfuil sibh a bhfuil néra garibh nó bhfuil sibh ag trú go mór leis an níhe ná, go démar tá sibh ó hiú a níhe nachta. Tá muid ag tanú go mór leis ach tá muid nervíiseach freisin, písí nervéis. Ach tá sketch mí ar an freisin. Well, léon rud mí cheart le nearag í codín se go mai agus codín se aribh agus bíon in adrenaline an fásta agus nar teise bhar an airdan tá cinse go me se bhínta. Agus be seo an cheadúir an cheadíarí díomh a bheith ar an airdan seo. No, bhí mis an seo inúirí leis an grúpa Lewis. Tá sé an céadúir domsa. Cheadúir, well be se bhínta tá cinse. Agus am planan na móra goh beidir leanstan aribh agus beidir a bhéir airdan ní smó ríis, beidir aber flaceán na héan agus mar sin dá mu sama goh beidir páirte lacuúin sin beidir nach an seoach an tús an áirt go dé bhar mar le chalíní. Yeah, beidir. Ní sagan ach beidir, yeah. Smailm sin, well mór ar gacra head an áirt. Gur míle. Gur maiid. An grúpa seoda an son a caint le colm níos tuisce cústáitse. Well, seo híad an grúpa déirnach atá an ceola hinnim doin a nocht ach braham go buinte so gúil búlabus olmhór a duldas na grúpaí go léir a haindúin agus a hain ceol den chéad scodúin ó saach na híthe. Bhí mar géisteach den nocht le muintear chun Longford an grúpa Strangcán. Bhí muintear bhlach líos a teag an grúpa Aviochen. Ceoltóirí Lár Tíras chun Líse agus I bháile Beover. Se bhí na conalaigin ar deanta chumá an grúpa Sáile. Cadeirfa le muintear Limnaí an grúpa Linnert. Agus ceoltóirí Loch Garman an grúpa Stranach. Bhí ceoltóirí Chlíomh Luachras chun de Chiarí agus chun de Churcín ar deanta nocht an grúpa Teorann. Agus ar deirm sechuing muintear Bhuio, muintear Chligig agus muintear Roscomáin. An grúpa seoda gandát agus ceol thuisgurt chonachta a bheith inisisiún an grúpa, so tháinig sí le chéile de sach ag flaiciúil na hhéireann a bhí sé siúil sa bhfuil an ghearr. Cuide go sinna mar an sráid mar bhíon agus nar hí an drama le síosan na deantach an ceola hinnim agus tá siad an bhór le chéile agus a sinnim go rialta le chéile ó hin. Tá mentor úntacha atá tríis coppla míocha hafa gobar leo sin é Stephen Doherty, Buscador, Flúsador, Commodore úntach as béalasa gunna bhuio agus cáíonn siad seo cleachta, well is studio tafata mar bhiiste leat. Studio atá ag Tom Doherty I maiile asa I muo agus tá siad Harbh buíoch de Tom Doherty agus go háir de chléana na galín a bhaíonn iad le burgers in igdó bheith cleachta. So seans go múla a héanaisteach dín chéad chleachta eile. Mar luú mé ar ballan san Commodore úntacha se mentor an grúpa seo Stephen Doherty agus tá chun coppla písa ceann a chum Stephen a chlos beag bháilsa a gún dar tedal Lake Isle, rial dar tedal Northbound ach tá part anna speisialta a chum Stephen go speisialta dus na ceoltóirí seo tá cuide go chun an adóg stán a hinnim agus tugann Stephen the Whistler's Jig ar an bísa seo chum sé go speisialta dóibh. Bháile chumá buchas a gháil le muir na gaolíh mar gur chuúla siad an tarrán
an hiúrach bhléin ar chéirnín dá chuid agus níor si an teachtar na focail. Well cad rinne níomh chúisicha ceolcharm a bhí ag murin I gahar na mart agus leir sí léon díig agus dúirt si gur sean Jackar hí teachtar na focail agus cad dhéon murin an lád ar gionn ach cheol sí na focail go léir chucha agus tá chun an taran san a chlasanacht an hiúrach bhléin in. Hí fá go go leordas na ceoltarí seo I dús an garme mar go siad chothógsan ach bíon antáir ar na ceoltarí brachas I géin agus a gongur agus cáil Oisín O'Donnell. Bhí Oisín siúlach cáil Oisín? Bhí Oisín an sa siúlach an tatan se caite. Bhí se hail a sinnim san ostart ar lá le páric agus tá cinnte gur airigh thar leis tá siad sa tríomh bliain, sa chearh bliain, sa chuige bliain agus sa séomh bliain ar scoil agus beidir go cuine chuide go an grúpa armóin a tháinig sa tarna áit coppla blian ó hin ó tá gaile chud do bhhuiil an grúpa seo leis an grúpa armóin agus mar luam ar bálan son is mór an spraga a thugan na grúpi seo dá chéile agus na dretharcha agus na drefuacha óga atá techt in iníig. Mar sin, an grúpa déirnach a bheith go gine nocht sa le gur na multarí nachna ar bálbeag a chuo núis le curgaí fáilte rih an grúpa seoda.
clogi glega Mar chuki sé hún le na hún la Glia me tún a crew on Clara It's a digging to my cost of an accord that can I'm digging to my cost and blow her brains out don't miss such an I'm gonna be there no see her so big gonna spare hey crew up always know she brains out It's a digging to my cost of an accord that can Me right there back on the word of heroes Me luna rang in a body near Terry Like a valley Mahim or creek and a fela It's the dying here comes with gone name It's a bacon to my cost of an accord that gone name love A grip of shoulder. Mar derm dúis ciiste ceirhíle go le fáile nocht, fein gach grúpa tastas agus baun as áte bhaint amach a Craobh Siansa gailin goig an grúpa hagan sa tríháid 750 euro, an grúpa hagan sa tarnaháid 1,850 agus an grúpa a hagan sa chéadáid tuair si do bhaile 2,500 euro agus churn Siansa gailin. Job an Dachar Godó le déanamh ag na multóirí sin iad Bernadette na Gown, Idel Fox agus Donal O'Connor máistí ar a gard se an siúracha agus bíonn siad a chur go mór le saoil cheol trí chéile go leir slite. Tá baintig Bernadette na Gown le Siansa le fad an lá agus tugann sias slucht anna cheolmhar gunda na mí bhí an Rá Godó ar a céad ceirnín éonar Here to Play isteach hir sa bhblionn feithis a 70. Tá Bernadette ar déanta den chéadúir trí bliana chahan na multóirí a play le Siansa agus ling an tarna bblion tá Donal O'Connor agus Idel Fox atá na caihirirlach ar an chomórtas a nocht ar na multóirí a nocht tá siise linn a nocht an tríúirt agus be siise fágáil sláán linne agus lena chud cuairmí ach Idel Fox agus Donal O'Connor ní bháin ghfuil scohan cheolacha ach bíon chláircha telefíse
den chaidan is irde á léirú go bert chud is na chláircha ceol is fearr a feice gon le tamil de bbliantanús ar TG Cahar agus ar RTí siad í del agus dónal a léir géad agus ina hanta san bín scata féilte agus amachtaí ceol eile áréiteach agus á olbú ag dónal ó cadar, ní bhín sé díomhhaoin bailíir agus bín sé sinnim chumá le muir na gaolíh a thugdóibh an tarrán son mar sin. Bei sin na cha agus ina chugad deireg i measc na múltóirí as siúga ceann cúgnam deag na fehanóid tuairmid sostíobse an seo sa hala le uach lacha agus filmid ríis ar chasla agus ar Johnny chéide be Craobh bra ceolacha idir an dálinn. Ach ná himig tarna schuún an teo sa cheolalas fi chean coppla nóid nuair ógrófar búteir Siansa gailinn fehe sa cuaig.
put those DPAs in the cage. All these ones in the seats. Just throw them in the cage.
muid fósa créile ach bim de tacha fada linn fi chean hartar nómid go lebeidir. So, mat sib goléir gíre big ulmhór húirtúin ar hagam drasir neir. Ní go fáil! We'll trí dó hain round hig with Galeria. Se díla a Josie agus fáilte hanas chuig an geolars náisiúnta agus fáilte hanas chuig Craobh Siansa gailinn fethe sa cúig agus táid take chuig pointe cinúnach na híthe tá príomh ganó na híthe le déanamh inistegan táid chun na dúisina a bhrunna ar sríhíín de grúpaí ach tá gachéin grúpa chun ban thuirta bhaile le agus testas chomá ach go buinte sa bháim go ggurch se fáilte chun stáitse rih chahirir le chailinn sin é Wayne McPhillamy. Canir a radio na Gaeltachta Garage McDonagh. Príomhhaimime na chailinn Raymond O'Kieran. Curtí fáilte rih Robert Houston atá déna unadíochta ar san Irish Music Magazine. Agus ar deire iarm fáilte chu rih chahirirlach na multóirí sinní I Delphax. Nis tá caiir le chailinn Wayne McPhillamy chun bán a bhrunna inis ar cheoltóir a bháin ón 8 grúpa a chur faoi dríocht an 8 sin agus tá an liste an sa á tégan os mo chóir. An na buína goin tá. An grúpa Strancán go leisceil as chun den Longford, chuirgí fáilte rih Naomi Smith. Agus an grúpa Abheochan im lá clia a ggurch se fáilte rih Runnacha Ó Dúil. An grúpa Beover chuirgí fáilte rih Shaq O'Higgin. An grúpa Sáile I take an bailach ar fad as dúna ngáil se chuing éhan I chalachóir. Agus muintear limnaí an grúpa Leonard chuirgí fáilte rih Liam McGibbon. An grúpa Stranach as Cundélach Gorman chuirgí fáilte rih Lily ní Cheallaigh.
agus muintir chlíomh luchar gandát an grúpa teorann, se chuing Óan ó Fowlú. Agus deire an grúpa seoda as chun bhío chun Roscamáin agus chun ligiig, se chuing Kelly ní Bhóráin. Dis se cháde ar mé ar phríomhhaimimeach gailinn cúpla focail rá, chuir í fáilte rih Raymond Ó Ciaráin. Gur bhaigit a Hriston, tá luachar orín gohfuil muid cruníthe le chéile a nacht de Craobh Siansa. Atá ar ceann de bhuac foinsí na bliana ag Gaelin. Fáilte roimhse go léir a lochtéisteachta tá slua bra an seo sa cheoláras náisiúnta agus níos mó a ríist a géisteach linn ar an radio agus ag arc ar mull scéal TG a cethir. Fáilte speisialta rih ar naoine atá ar an Arden, Wayne McPhillamy, Cathairleach Gaelin, Robert Houston ó Irish Music Magazine, Garrod McDonagh, Canara Radio na Gaeltachta, agus Harcun na Multóirí Adele an seo, fáilte, roimh chun an Ardain, agus tá Gaelin anmhaoch do gach duine a hacaíonn le Siansa na hagraíochtaí Louis mé, a thugann tacaíocht don Gaeilge agus don cheol tradiisiúnta. Tá Gaelin anmhaoch de áras na Gaeilge fásta a hacaíonn linn mar ceannaigríocht. Lóir ar tharla ar an Ardan seo a nacht ar a chun héin. Féasta ceol a bhí a gine a ríist im líana ag omíthóirí Craobh Siansa. Dólmuid an fíor bhríon go cinse an seo a nacht. Ní buail don cheol tradiisiúnta agus ní buail don Gaeilge agus an glúan óg seo ag teach chun cinn. Treise libh. Scior an tam hart róhappy agus muid faoi ghriacht ag na harfadí chumasacha an seo a nacht. Tugann ihe mar seo misnach dúin atá ag obair in airneal na Gaeilge agus na nálín. Chógáirdeas leis na grúpaí ar fad, agus lena muintir, agus ar nóia leis na mantóirí a imríonn ról antáhachtach. Le bagnach 400 inis, treisiíonn Siansa an ceol agus an Gaeilge. Tagann an comórtas seo, an comórtas náisiúnta seo, le luachanna láranacha Gaelin, le tradiisiún Gaelin, le mission Gaelin. Agus is é sin an Gaeilge agus a chaireacht, a leidrú agus a leathnú. Buchas mór leis na Multóirí, Bernadette, Adele agus Donal, agus cé agin a bheith in éad leo agus an tasc atá janta acu fan am seo. Buchas fásta le muintir an tí seo an cheol áras náisiúnta, agus a chairde buchas speisialta ó mo chrí le furan Gaelin atá an seo a nach go tréan ó ahan chearn den tír, agus le Thomas ó Caile ach go hairithe a chinsí go raibh Siansa chomhrathúil im léana agus a bhíon ahan bhliain eile.
Gacrod a Yanan Thomas Janan sé fa chrí war wai agus le agus é cógeal gairach. Agus rivawad bei takiach sa bhreis ag Tomás agus Gian mid gacra Catherine ní Wheelain agus le heaven ó Gríofa a bheits ag bogu isteach le bheith gobar sa rin seo, rin na scémaní idicasúla agus na halíana tradiisiúnta. Buíochas speisialta a charge de áhhain seo a rin jab den chéad sky Tristan Rosenstock, maithú héan a Tristan agus leis sin a ráis tugadsa a Tristan. Díal the Raymond. Nish le couple of focal rá san ortí radio na Gaeltacht de Curgi Fáilte River Ganara Garage McDonagh. Gurmaid de Tristan agus Jaribert fad. Tá sé ionintach a bheith éis ríist ag Siansa sa geolóir is náisiúnta agus thar cheann RT radio na Gaeltachta bhhailm sa cóáirdeach síana leis na ceoltarí ar fad. Sibse na ceoltarí chúis gúil mu lugad tíocht amach an seánacht agus tá me cínte gúil go leor tiismeóirí, múnteoirí, Gaelta, anhródú leis a méide tá díontaí sé. Ní bháin mariaal ar a méide tá díonta nachtaí ar státe ach mariaal ar a gleacht agus obair na milliúnta tá le feiceal ar a geol tá agéise agus a bhí an siléir agus le feiceal ar an státe staidúil seo a nacht. Chun séantas ar mar cholah líon chomágus a bhíns na ceoltarí agus bhhailm cóáirdeach as í an na líbse ar fad. Bhhailm buíochas a ghlacha le Gaelín, le Raymond O'Kieran, le Thomas O'Kyle agus an cruú ar fad atá gobar le Gaelín. Tá obair na gapal díontakab leis an gomórta seo reachta. Ní bháin an nocht ach na ceardlainn ar fad agus an obair a bhín sa testa le gur féidir comórtas chorathúil leis seo a reachtal cholah líon agus tá molla mór a gal go Gaelín sochta méide tá sé díana leis an gomórta seo. Tá cheol tradiisiúnta i DNA RT radio na Gaeltacht agus is mó réine gúil muid an an takeíocht a thuair gan chomórta seo mar ar a thuirí a freisin gan na ceoltarí óga seo freisin agus iad a chuid an radio ar FM ar fud a dain ar an idirlíon agus chamáile sin le feiceal ar Facebook Live seaganneach. Tá partnéirí eile fíorthábhachtach in san tionscannamh seo Irish Music Magazine mar tá luite níos luachteach freisin molscéal ó TG cead a chur na picturí ar fáil tá muid an bhuiachób agus in áíide is a freistal ar a bobbal cean céanna atá muid ar fad mar sin is sláidir a muid deanta chéile agus a gobar le chéile. Buíochas leis na moltóirí le cruú ionintach radio na Gaeltacht a chamá atá gobar in seo san NCH a chamáile sin atá gobar a gas le freisin na nacht. Agus sibse atá géisteach linn nó a breanúing nó a tuistin seo sa hála gur míle maithagaí sé ar fad chamá. Well, tá muid ar fád ar bís le fáilimach. A tháinig sa tríúáid, cé a tháinig sa tarnáid agus cé a tháinig sa chéadáid agus chun é sin ar fád a nochta dúin ar mé ar bhanis fáilte a chuirh chathirlach na moltóirí i Del Fox. Now, maithim an teanna sa seomar a nocht. Tá mé róbheog. Míle buíochas Tristan. So ar an céad dul sios bhhail marrá gur bhain mé héin agus na moltóirí eile Donal O'Connor agus Bernadette na Gowan fíorthanamh as an níthe mór cheol seo. So thuair búla bos mór don na cheoltóirí le. Bhí an caiid an cóáir dí mlíana agus an tús ag na ceardlanna go dtí an nocht tá sé sa léir an méid obair atá chutha isteach ag gach aine bhí buinteach leis na grúpaí. So có gáirdeas mór don na ceoltóirí a lé agus na meantóirí, na múntóirí, hisismóirí agus gach aine a bhí páirteach agus chuirann sé Londar i mo chrí go bhfuil an tradiisiún bio agus bríomhar leis an glúin do chreidte seo. So míle buchas as gach. So, gan éon bhuiil, seo hiad na bútsóirí,
Sa tríú áit, as cúndé Loch Gorman, Stranach. Agus sa dara áit, as cúndé Limnach, Linnear. So, siód na híthe nocht agus búteoir Siansa Gaelin 25 ná sióda as muo agus ligad. Cóchárdas leis na ceoltarí